Siamai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Yr yma, ydym ni'n parhau gyda'r rhedeg o'r tafliannau i mewn yn yr Jupyter nad yn llyfrau ar gyfer yr OpenVINO nad yn llyfrau fan yma. Yn sefydlyd o'r blaen i mewn yn fideo o'r blaen. Felly beth sy'n digwydd ers hynny yw, i mewn yn prif bregell ar gyfer nad llyfrau ar gyfer OpenVINO. Felly dwi'n wedi creu fel newydd fan yma gyda'r enw run1.bat. Felly beth ydy'r cymwysiad o'r fel fan yma? Felly mae hwn yn cynnwys yr gorchymyn ar gyfer yr nad yn llyfrau dwi'n eisiau i rhedeg i mewn yn yr taflun fan yma. Felly os ydyn ni'n edrych i mewn yn bregell ar gyfer yr OpenVINO notebooks fan yma, i mewn yna fe, mae gyda ni bregell gyda'r enw o'r notebooks. Felly fan yma dwi'n wedi creu yr achub ar gefn ar gyfer yr bregell hon oherwydd mae'r bregell hon yn cynnwys yr taflunau ar gyfer yr amrywiaeth o'r taflinnau deallus cyfryddol ydyn eisiau i rhedeg perthnasol i bob math o'r cymwysiadau i mewn bob math o'r defnyddiad neu sefyllfedd. Felly yr un dwi'n eisiau i rhedeg i mewn yn y fideo hwn yw yr un fan yma gyda'r enw o'r Stable Diffusion Text to Image. Felly ydyn yn ymgeisio i genedlaethio y llun oddi wrth y testyn drwy rhedeg yr taflun hwn, sef yr nodyn llyfrau hwn, oddi wrth OpenVINO, i mewn yn Jupyter nodyn llyfrau. Felly, yn y un fodd fel o'r blaen, mae'n angen rhaid i ni i dechrau yr terfynall sydd yn defnyddio y cymell gorchymyn ar gyfer Windows. Ar gyfer hwn, dwi'n bwyso ar y botwm ar gyfer Windows, y start bottom neu botwm dechreuad, ac wedyn i mewnbynnu y gorchymyn XMD ar gyfer command neu gorchymyn, ac mae'n yn dechrau terfynall fan yma. Felly mae hwn yn ein llawdi i mewn yn y bregell cartref ar gyfer y defnyddwr, sef llawn gwahanol, ac wedyn all/users, ac wedyn all/user. Felly dwi'n wedi creu y bregell gyda'r enw proj i cadw tafliannau perthnasol i'r Python i mewn dan y bregell hon. Felly dyma'r cymwysiad. Mae gyda ni bregell fan yma ar gyfer yr OpenVINO EMF neu OpenVINO amgylchiad. Mae'n angen rhaid i ni i gyfrifiadu yr bregell hwn neu yr amgylchiad hwn i rhedeg Jupyter nad yn llyfrau gyda'r tafliannau, gyda'r defnyddiad o'r OpenVINO oddi wrth yr Intel, ac dyn nhw wedi creu yr achub ar gyfer hyn gyda'r enw OpenVINO EMF Original neu Orig, ac hefyd fan yma dan y bregell OpenVINO Notebooks, mae gyda ni yr meddalwedd ar gyfer nad yn llyfrau ar gyfer Jupyter. Felly, yn gyntaf, os ydyn eisiau i dechrau yr amgylchiad ar gyfer yr OpenVINO, mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn, dot ac wedyn all/, ac wedyn OpenVINO, /env, all/, ac wedyn scripts, ac wedyn activate, neu gwerthudiadu, fel hwn, ac mae hwn yn rhedeg y sgript gwerthudiadu neu activate dan bregell fan yma, OpenVINO, /n, ac wedyn yn gallu pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, ac nawr mae gyda ni gar OpenVINO EMF ar ochr chwith i mewn yn gryfachau Chrome, sydd yn arfodd cael yr nawr i mewn yn amgylchiad o'r OpenVINO EMF. Felly fan yma rydyn gallu dechrau yr Jupyter Labs nad yn llyfrau, ac rydyn gallu gwneud hwn trwy'r borlio i mewn yn yr bregell OpenVINO fel hwn. Notebooks, fel hwn, ac wedyn os ydych chi'n rhestru yr ffeil gyda enw run1.bat, yr un creuwyd o'r blaen, fel hwn. Felly mae hwn yn bodoli fan yma, yr un fan yma. Ac wedyn, os ydych chi'n edrych i mewn yn yr ffeil,
dyma'r y ffel fan yma, ac mae'r y ffel hwn dim ond yn cynnwys yn gyntaf y gorchymyn i atal yr adleisio o'r gorchymyn ar y sgrin, ac wedyn mae'n enwedig yr gorchymyn hwn, sef Jupyter Lab, ac wedyn Notebooks, blind slides, stable diffusion text to image, blind slides, stable diffusion text to image, .epenb, sydd gorchymyn i dechrau Jupyter, nad yn llyfr ar gyfer y stable diffusion text to image. Felly, ydym mynd i redeg hwn nawr, i mewn yn y dyfynach ar gyfer y cymell gorchymyn fan yma, sef run 1 fan yma, ac wedyn does dim angen i benbynnu .bat ar terfyn, ac wedyn ac yn gallu pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Ac nawr mae'n dechrau y porio yn hyn yn symudol fel hwn, ac mae'n agor taflun yn hyn yn symudol fel hwn, ac nawr yn gallu parhau gyda'r troedfedd i mewn yn y taflun fan yma. Felly, fel o blaen, mae angen rhaid i ni i redeg yn troedfa trwy pwyso ar y botymau y Shift Enter neu symud yr dodiad. Ond cyn hynny, os ydyn yn edrych ar y cornel ar yr ochr dde yn uchod, dwi'n sylwi ydyn yn i mewn at y moment yn rhedeg yr cynewech creuwyd o'r blaen yn waith law gyda'r enw Vision Mono Depth heb y cysylltnod. Felly mae'r hwn cynewech creuwyd o'r newydd heb yr pecynnau anghredol ar gyfer OpenVINO. Felly ar gyfer yr taflun hwn, mae'n rhaid i ni i dewis cynewech mewn sefydlwyd gyda'r Jupyter Notebooks neu nodyn llyfrau fan yma, sef yr un fan yma gyda'r enw Python 3, gyda'r EPR kernel neu EPR cynewech. Felly dwi'n mynd i dewis hwn ac wedyn i pwyso ar y botwm i dechrau y taflun fan yma, neu i dechrau yn dod yn llyfrau fan yma, ac wedyn achos ar gyfer y cylch fan yma, i troi oddi wrth ydy i wyn, i adroddau mae'r alderchiad wedi orffen. Felly, fe allai hwn yn cymryd o deiti 2 funud. Felly, arhosais i o deiti 10 munud ar gyfer yr aldechrau o'r taflun i digwydd, ond roedd yr taflun dim ond yn hongian. Felly, dywysais i cael lawr yr holl Jupyter nodyn llyfrau trwy dychwelyd i'r defnydd, ac wedyn i pwyso ar botymau Control Ec neu Rheol Ec, ac wedyn i dewisiad hwn ydw i terfynu yr gorchwil sypyn. Felly, fan yma, dwi'n mynd i dechrau yr Jupyter nodyn llyfrau trwy unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn ar gyfer run 1.bat fel hwn i dechrau yr poriwr fel hwn. Ac wedyn nawr, i mewn yn y tagyn fan yma, gyda'r cynewech cywir a gyda'r cylch gwyn, dwi'n mynd i unwaith eto dechrau y taflun hwn gyntaf i pwyso ar symud ac wedyn dodiad i symud i'r troedfa nesaf. Ac wedyn unwaith eto symud a dodiad i rhedeg y troedfa hwn, ac wedyn symud i'r un nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, fel hwn. Nawr mae'r cylch wedi troi yn di, mae'n rhaid i achos ar gyfer hwn i orffen. Oherwydd ar y foment mae'n yn y cyfrwaith o sefydlu yr 1, 2, 3, 4, 5 o'r pecynnau hyn, neu'n fwy oherwydd mae'r hwn yr un fan yma yn cynnwys 1, 2, 3, 4 o'r pecynnau gwahanol. Felly, mae'n rhaid i ni i achos ar gyfer hyn i gyflawni. Ac wedyn nawr, ar ôl o deiti 10 munud arall mae gyda ni negesion fan yma sydd yn dweud fe allwch chi'n angen i dechrau yr cynewech i defnyddio y pecynnau diweddarwyd, ac mae'n dal yn rhedeg troedfa fan yma o'r blaen, sef yn dal yn sefydlu y pecynnau o'r blaen. Nawr, ar ôl y deiti 5 munud, mae'n wedi allbynnu yr
neges rhywbeth newydd, sef methwyd i odynnu y cymwysiadau mewn yn yr cyfrifiadur cyfamserol, sef yr un fan yma, gyda'r enw o'r tilder ac upsafe, sef felly dyma'r pregus fan yma. Felly dwi'n mynd i barhau. Mae'n dweud, fe allwch chi ei odynnu yn waith law. Felly, fan yma dwi'n mynd i barhau gyda'r traedfa nesaf, sef yr un fan yma, sef yr un fodd i bwyso ar y botymau Shift Enter neu symud dodiad fel hwn. Ac wedyn mae'r cylch yn droi yn wyn, a wedyn yr un nesaf, ac wedyn yr un nesaf. Dyma'r ddisgrifiadau ynglyn â'r cyfarwaith hon, ac wedyn yr un nesaf, ambell mwy o ddisgrifiadau, ac wedyn yr un nesaf, ac wedyn yr un nesaf, ac wedyn fan yma, mae angen rhaid i ni i dewis yr ermygedd. Felly dwi'n mynd i gadw hwn i fod yn hunan symudol, ac wedyn yr un nesaf, ac wedyn i achros ar gyfer y cylch i droi yn wyn. Felly, beth sy'n digwydd nawr yw, ar yn gallu gweld ac edrych ar yr arbenniad. Mae'n yn y cyfrwaith o llawrytho y modelu ar gyfer yr diachlys cyfrifiadol hyn. Felly ar y moment, ar ôl oddeutu 2 funud, mae'n wedi cwblhau oddeutu y 6 canran o'r holl cyfrifiadau. Felly dwi'n meddwl y bydd hynny yn cymryd ychydig sylwydd mwy o amser i llawrytho y modelu i gyd. Felly allwn ni gadael hynny i llawrytho, sef y llyfrgelloedd hyn, yr ymdeiniadau diogel ar gyfer y modelu. Felly, ynglyn ar y gair Saesnig tensors, mae'n dod oddi wrth y Lladin ar gyfer i daenu neu i ymdeinu. Felly, mae'n llwytho yr diogel ymdeinwyr ar gyfer y modelu fan yma. Ac hefyd yr pacinwyddwyr ar gyfer y gosodiadau. Ac hefyd yr ymdeinwyr diogel ar gyfer yr modelu, ar gyfer PyTorch, ar gyfer yr lleddoliad. Felly, rydym mynd i dachwelyd ar ôl yr cwblhad o'r llawrythadau hyn. Nawr, ar ôl awr, mae'n dal yn y cyfrwaith o'r llawysio y modelu angenrheidiol. Felly, ynglyn ar yr faintolaethau o'r ffelau hyn, y modelu hyn, dwi'n sylwi mae gyda ni rhai sydd yn rithro'r o'r fawr yn ei meintiau. Ynglyn ar rhain ar y brig fan yma, mae'r rhain dwi'n dyfalu yn yr cannoedd o feitiau, ac mae'r hwn yn 525 o kilobeitiau, ond os ydyn edrych un ar yr un fan yma, gyda'r enw o model Safe Tensors, felly yr ymdeinwyr diogel model, felly mae'r hwn yn y faint o'r 300 neu 492 o megabeitiau, ac yr un fan yma, yr un hefyd, 492 o megabeitiau, ac ar gyfer yr un fan yma hefyd, mae'r hwn yn 1.22 o gigabeitiau. Ac hefyd ar gyfer hwn fan yma, mae'r hwn yn angren 3.44 o gigabeitiau. Felly dwi'n dyfalu y gallai hwn yn cymryd awr arall neu 2 awr arall. Felly dwi'n mynd i dachwelyd ar ôl hynny. Nawr, ar ôl oddeutu awr a hanner arall, mae'r llawrythadau wedi cwblhau. Felly maen nhw'n i gyd
yn y countercant o'r rwyddiad, ond nawr, yn isod mae gyda ni ambell mwy o'r negesion gwall. Felly, ac hefyd roedd neges yn y blwch yn arddangos sy'n dweud roedd angen rhaid i ail-dechrau yr nodyn llyfr hwn oherwydd mae'r cynhwell wedi atal. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i clicio ar, enghraifft, yr traedfa yn uniongyrchol yn uchod fel hwn, a wedyn i ail-rhedeg yr traedfa'r hwn trwy'r unwaith eto pwyso ar Shift Enter neu symud dodiad fel hwn. Felly, nawr mae gyda ni gwall arall. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i ail-dechrau yr holl dalfyn fan yma, clicio ar yr eicon fan yma yn uchod gyda'r dwbl 7 i'r 10 fel hwn i ail-dechrau yr holl gyfrwaith fel hwn. Ac wedyn i dewis i ail-dechrau. Ac wedyn unwaith eto i achos ar gyfer y blwch neu y cylchfan yma ar y gornel ar y de yn uchod i droi yn wyn. Nawr, ar ôl oddeutu 2 funud, mae'r cylchdy yn dechrau i droi yn wyn oddi wrth y D. Felly nawr dwi'n mynd i'r debri y dudalen hon. Ac wedyn nawr, dwi'n mynd unwaith eto i dechrau oddi wrth y gyntaf droedfa, sef y gyntaf yr Shift ac Enter neu y symud a ddodiad, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf, ac wedyn nesaf. Nawr mae'r cylch wedi troi yn D. Mae'n rhaid i achos ar y gefn i troi yn wyn. Oherwydd ar y tro hon, mae'r llyfrgelloedd enfawr wedi ei llawrlwytho ac wedi ei mysafrwydd, ac dwi'n dyfalu y bydd y tro hon yn clefymach nac tro o'r blaen. Ac nawr ar ôl oddeutu funud, mae'r cylch wedi troi yn wyn, ac wedyn i'r troedfa nesaf, unwaith eto symud a ddodiad, ac wedyn symud a ddodiad, wedyn symud a ddodiad, ac wedyn symud a ddodiad neu Shift ac Enter, ac wedyn Shift ac Enter neu symud a ddodiad, unwaith eto, ac unwaith eto. Mae'r cylch wedi troi yn D, mae angen i aros ar gyfer y troi yn wyn. Nawr mae gyda ni y neges yn dweud mae'r cynnewyll wedi marw. Bydd hwn yn ail-dechrau yn hyn yn symudol, felly ar yn gallu parhau trwy bwyso ar symud a dodiad. Ac wedyn, unwaith eto fan yma, mae gyda ni disgrifiadau lle ydyn ni eisiau i gynulleiddio yr llun oddi wrth yr disgrifiadau fan yma i mynd yn y destun fan yma. Ac wedyn nawr dwi'n mynd i pwyso ar symud a ddodiad. Wedyn, mae angen rhaid i ni i mewnbynnu ein destun ar gyfer yr genedlaethol o'r llun. Ar hynny mae'n dweud mae angen i genedlaethol y llun o'r cyberpunk cityscape like Tokyo, New York, with tall buildings at dusk, golden dawn hour, cinematic lighting, epic
composition. Felly dwi'n mynd i derbyn hwn fan yma ar foment, ac wedyn pwyso ar symud adodiad, ac wedyn symud adodiad unwaith eto, ac wedyn symud adodiad. Unwaith eto dwi'n mynd i dychwelyd i'r troedfo yn uchod, ac wedyn i'w alrhedeg. Neu dychwelyd i'r dechreuad ac wedyn i aldechrau. Unwaith eto, dwi'n wedi clicio ar y gyntaf troedfo, ac nawr dwi'n mynd i pwyso ar y symud adodiad. Symud adodiad. Unwaith eto. Unwaith eto. Ac wedyn unwaith eto. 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 Nawr mae gyda ni yr un neges gwell fel o'r blaen. Dwi'n mynd i barhau. Mae'n dweud y bydd yr cynnwyll yn aldechrau yn hunan symudol. Nawr dwi'n mynd i pwyso ar y symud adodiad. Ac wedyn unwaith eto. Felly anglyn ar y camfedd, dwi'n mynd i dewis lleiaf, neu bron yn lleiaf, o ddeutu 5, can i'n dweud, a wedyn dwi'n mynd i pwyso ar symud adodiad unwaith eto, a wedyn unwaith eto, a wedyn unwaith eto, a wedyn unwaith eto. Nawr mae gyda ni neges gwell fel o blaen. Felly ar ôl treulio ambell mwy o'r amser yn ymgeisio i datrys y trafferthion gyda'r taflu'n arall, gyda'r enw Stable Diffusion. Felly, dwi'n meddwl dwi'n falu y trafferthion oedd oherwydd y diffygrwydd o'r cof, oherwydd dwi'n yn rhedeg taflu'n hwn i mewn yn fy gyfrifiadur lleol, gyda'r 32 o gybeit i mewn yn y cof, ond dwi'n meddwl nid ydy'r hynny yn ddigonol ar gyfer os ydyn eisiau ei gynadleithio y llun oddi wrth trwy'r Stable Diffusion. Felly nawr fan yma, dwi'n wedi troi i'r taflu'n arall gyda'r enw arall, sef yr Image Generation with Tiny SD and OpenVINO. Felly mae'r hwn yn gynadleithio y llun gyda'r Tiny SD. Unwaith eto, mae'r SD yn cynrychioli yr geiriau Stable Diffusion, ond nawr ydyn yn defnyddio yr model sydd yn fan yn ytrach nag yn arferol. Felly yn y gobaith y bydd hwn yn fwy llwyddiannus fel o'r blaen. Ac nawr, os ydyn yn torchi lawr, dwi'n wedi dechrau yr cyfrobaeth hon. Felly, mae'n dweud fan yma, parhedais i y troedfedd yma, mae'n hynny yn dychwelyd yr neges rhybudd sy'n dweud mae'r cof yn diffygiol, felly mae'n argymell yn cryf i mynd sefydlu pecyn gyda'r enw Accelerate. Felly, os ydyn yn gyfarwydd ambell mwy o trafferthion gyda'r taflu'n hwn, felly dyma'r dywisiad ydyn yn gallu ymgeisio. Felly nawr ar y pwynt hwn, ydyn yn y cyfraith o llafryddo yr llyfrgelloedd ar gyfer y taflu'n hwn yn yr un bodd fel ordynt i mewn yn y taflu'n o'r blaen. Felly, dwi'n dyfalu unwaith eto y bydd hwn yn cymryd o ddeutu orau i gyflawni. Wedyn yn gallu parhau gyda'r troedfedd ac yn gobeithio y bydd hwn yn gallu genedlaethio lluniau fel arddangoswyd yn isod. Enghraifft, os yn torchi lawr, mae gyda ni y llun yr enghreifftiau fan yma. Felly, ydyn yn gobeithio a bydd hwn yn bod yn llwyddiannus
fel yr linnau hyn hefyd. Ond yn gyntaf, rydyn angen i achos ar gyfer yr llywyddiadau ac hefyd yr mynsefydliadau o'r llyfrgelloedd hyn i barhau. Felly, rydyn ni'n mynd i dachwelyd ar ôl hyn. Nawr, ar ôl y deiti hanner awr, mae'r llawdydau ac hefyd yr nisfydliau wedi cwblhau, ond gyda ni ambell mwy o'r negesion rhybydd. Enghraifft, roedd fan yma yr gwall fan oedd yn geisio i garchu y llyfrgell hwn, felly roedd hwn yn amballu i'r un sydd yn andiogel. Enghraifft fan yma, mae gyda ni neges sydd yn dweud mae'n yn ymwallu i'r cyfresiadaethiad sydd yn andiogel. Yr un fan yma hefyd i'r cyfresiadaethiad andiogel. Felly dwi'n mynd i barhau gyda'r negesion rybuddion fel hwn trwy bwyso unwaith eto symud adodiad neu shift ac enter fel hwn. Nawr mae'n llwytho cydrannau ar gyfer llinell pibell ac mae'n wedi cwblhau ac unwaith eto ambell mwy o'r negesion rybuddion ynglyn â'r gwallau fan yma. A wedyn nawr fan yma dwi'n mynd i bwyso ar botwm symud adodiad. Unwaith eto symud adodiad. Nawr ydym mynd i rhedeg cod dadar hwn drwy bwyso symud adodiad. Gyda'r ambell mwy o'r rybuddion fan yma. Ac wedyn unwaith eto symud adodiad. Ac unwaith eto symud adodiad. Ambell mwy o'r rybuddion fan yma. Felly nawr rydyn yn aros ar gyfer y cyll fan yma i droi oddi wrth y D i wyn. Ac nawr ar ôl o ddeiti 2 funud, mae'n wedi troi i wyn. Nawr rydyn gallu parhau trwy bwyso ar y botwmau symud adodiad. Ac unwaith eto, mae'n mynd i rhedeg codiadau hwn nawr. Pan rydyn yn bwyso ar botwmau symud adodiad. Ac wedyn mae'n angen i aros ar gyfer codiadau hwn i cwblhau. Nawr mae gyda ni ambell mwy o'r negesion gwall fan yma. Ond mae'r cyll yn dal yn D fan yma, felly mae'n rhaid i ni i barhau i aros. Nawr ar ôl o deiti 3 munud, mae'r cyll wedi troi yn wyn, felly rydyn gallu barhau gyda'r troedfedd, sef i bwyso ar symud adodiad. Ac unwaith eto. Nawr mae'n mynd i rhedeg y codiadau fan yma. Felly nawr rydyn gallu parhau trwy bwyso ar y botwmau symud adodiad neu shift ac enter fel hwn. Ac wedyn unwaith eto. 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 Unwaith eto. Unwaith eto. Nawr roedd gyda ni neges gwall fan yma. Yr un sydd yn dweud dwi'n dyfalu ar roedd yr cynniwell wedi marw ac roedd iddo fe i angen i aldachrau yn hyn yn symudol. Felly dwi'n mynd i barhau. Nawr mae gyda ni y neges gwell. Felly nawr ac efo hyn dwi'n mynd i dachwelyd i'r troedfa fan yma yn uchod, ac wedyn ni'n ail-rhedeg fel hwn. Wedyn unwaith eto. Nawr, ymddangos mae gyda ni yr un fath o'r trafethion fel o'r blaen. Dwi'n dyfalu oherwydd y diffygrwydd o'r cof.
Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i cymryd yr argymell rhywbeth o'r blaen, sef i mynd sefydlu yr accelerate, yr un fan yma. Dwi'n mynd i rhedeg hwn i mewn yn yr amgylchedd rhithiol. Felly, yn gyntaf, mae angen rhaid i atal gwenydd ar gyfer y nodau llyfr Jupiter trwy'r yn y terfynell i pwyso ar botomau yr Control Ec neu rheol Ec fel hwn. Ac wedyn i mewnbynnu i dewis ydy dwi'n eisiau i dyfynnu gorchwil sypyn, ac wedyn ar ôl hynny yr yna'n dal i mewn yn yr rhygell ar gyfer yr nodyn llyfrau, ac yr yna'n dal i mewn yn yr amgylchedd rhithiol ar gyfer yr OpenVINO EMF. Felly, fan yma, yr yn gallu rhedeg gorchymyn pip install accelerate fel hwn, neu yn gyntaf os yr yn rhedeg gorchymyn pip show accelerate i darnfod ydy yr pecyn hwn wedi ei sefydlyd, ac y teb yw nac ydy, felly na'r yr yn gallu newid show i install fel hwn, arddangos i mynd sefydlu fel hwn. Dyna ni, nawr yr yn gallu rhedeg gorchymyn i rhedeg yr ffeil sypyn run.bat fel hwn. Nawr mae'r nodau llyfr yn dechrau. Nawr yr yn gallu dechrau oddi o'r dechreuad. Unwaith eto trwy'r pwyso ar symud a dodiad. Unwaith eto, unwaith eto, unwaith eto. Ac wedyn unwaith eto, unwaith eto. Unwaith eto, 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 unwaith eto mae gyda ni yn un neges fel o'r blaen, sef mae'r cynnewyll wedi marw ac mae'n rhaid i'w aldechrau yn hyn yn symudol. Ac wedyn dwi'n mynd i barhau. Mynd eto, nawr mae gyda ni yn neges gwallt, dwi'n mynd i dachwelyd yn uchod fel hwn. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n difalu mae'r cof ar cyfrifiadur hwn er ei fod yn 32 o gigabyteau. Nid ydy'r hwn yn digonol ar gyfer nodau llyfrau Jupiter ar gyfer deallusrwydd cyfrifiadurol hyn. Felly dwi'n mynd i archwilio am beth mwy ynglyn ar diwysiadau eraill i rhedeg dyfynnu hyn. Ond ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am ei gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darlunglod yn ddefnyddiol. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.